Juís Administradór Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili sei hato'o preokupasaun sasin sira-nian ba Konsellu Superiór Majistratura Judisiál. Tuir observasaun jornalista sira-nian iha tribunál, testemuña balun mak tribunál aplika multa no kontinua la kumpre, mak hasai mandadu detensaun, hodi bá hato'o sira-nia depoimentu iha tribunál, ligadu ho prosesu sira ne'ebé ekipa investigadór sira arola ona. Maibé durante ne'e iha sasin barak mós preokupa, tanba dala ruma testemuña sira husi munisípiu to'o Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, maibé juís prosesu halo adiamentu ba julgamentu balun. Ho problema ne'e, Juís Administradór Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, Yudi Pamukas hateten, adiamentu ba julgamentu ne'e kauza husi fatór barak, tanba dala ruma interveniente sira la marka prezensa ou la prenxe juís koletivu. Ita labele obriga katak sasin sira-ne'e mai tenke rona kedas iha momentu ne'ebá. Tanba kauzas adiamentus ne'e, ninia kauzas ne'e barak loos. Bele mós juís sira la prenxe koletivu, bele mós intervenientes balun la marka prezensa. Entaun, ha'u labele ko'alia por detallu, tama to'o iha prosesu konkretu, i hanesan administradór apenas ko'alia administrativamente ba iha situasaun sira ne'ebé mak liga ho kestaun administrasaun. Ho situasaun sira-ne'e mak Juís Administradór Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili sei relata ba Konsellu Superiór Majistratura Judisiál hodi buka solusaun. Iha situasaun sira hanesan ne'e, saida mak administradór bele halo, ita nafatin tau atensaun ba situasaun sira-ne'e, ne'ebé mak akontese, ne'ebé mak prejudika ita-nia sidadaun sira, ne'ebé mak hakarak mai fó sira-nia depoimentu iha tribunál, i kompeténsia atu deside ba iha situasaun sira hanesan ne'e, ne'e só Konsellu Superiór Majistratura Judisiál maka bele deside ou bele hola medidas ruma ba iha situasaun, liga ho situasaun sira hanesan ne'e. Entaun, hanesan administradór, ba futuru ou iha tempu badak, hanesan administradór, ha'u sei informa direta ba iha Konsellu, atu nune'e Konsellu bele hola medidas ruma, atu nune'e bele evita ita-nia sidadaun sira mai iha tribunál, sein fó depoimentu ruma sira fila fali. Lei Protesaun Sasin sira hetan ona aprovasaun iha tinan 2009, iha artigu 19, alínea A to'o G, sita kona-ba direitu sasin sira-nian. Iha artigu ne'e mós sita kona-ba governu iha obrigasaun atu reembolsa gastus sasin sira-nian durante kontribui ba prosesu julgamentu sira iha tribunál. Maibé to'o agora, governu seidauk implementa lei ne'e hodi reembolsa despeza sasin sira-nian. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.